O Congreso Internacional de Criminalística Aplicada, celebrado este fin de semana en Noia, reuniu a prestixiosos poñentes do mundo da criminalística. Arredor de 200 persoas se achegaron cada día a presenciar as conferencias impartidas durante o congreso. Durante as ponencias tratáronse temas de actualidade, como é o caso do yihadismo. O coronel Pedro Baños asegurou que España é o obxectivo histórico do terrorismo yihadista, pero que non hai ningunha ameaza para Galicia. O primeiro Congreso Internacional de Criminalística Aplicada, celebrado este fin de semana en Noia, reuniu a prestixiosos poñentes do mundo da criminalística. Arredor de 200 persoas se achegaron a presenciar cada conferencia das impartidas durante o congreso. O alcalde de Noia, Santiago Freire, e o presidente do Liceo, Óscar Prego, foron os encargados de abrir as sesións, acompañados por Luis Alamancos, director do Centro de Formación do INICA, e Antonio Bustos, xefe do Departamento de Toxicoloxía e Medicina Legal. Para mí, personalmente, y como presidente del liceo, como acabo de decir, es un honor y un privilegio poder inaugurar este congreso. Y desde ahora lo quiero agradecer públicamente. Como comprenderán, yo no me voy a referir a nada que tenga que ver con esta materia, pues mi conocimiento no pasa más allá de ver las series de CSI y novelas de misterio y novela negra, ¿no? A tener oportunidad de disfrutar a lo largo del fin de semana, pues, de las disertaciones y de las ponencias de magníficos expertos como el propio coronel Pedro Baños, que va a abrir este congreso. Imaginamos que a lo largo de la mañana se irán incorporando asistentes, porque sí que es cierto que un sábado a las 9 pues resulta un poco más complicado, más difícil asistir, pero estamos seguros que a medida que empiece con su disertación, pues se irán incorporando el resto de asistentes. Lo cierto es que nos sentimos muy honrados, muy orgullosos de poder contar en nuestra localidad con un congreso, con un evento, con una actividad de estas características, y quiero, por una parte, darle las gracias al presidente de la Sociedad Liceo de Noia, en la que nos encontramos, por haber prestado las instalaciones, por haber puesto a disposición del congreso y en colaboración. O encargado de facer a ponencia inaugural foi o coronel Pedro Baños, ex xefe de contraintelixencia do Exército Europeo, especialista en terrorismo xihadista e colaborador do programa Espejo Público. Na súa charla, La amenaza en España del terrorismo yihadista, asegurou que España é un obxectivo histórico se ben recoñeceu que non hai unha reivindicación especial para recuperar Galicia, non hai ningunha ameaza directa. Porén, Pedro Baños advertiu de que aquí está Santiago de Compostela, que podería chegar a ser un obxectivo por ser un dos cinco lugares sagrados e de peregrinaxe da cristiandade. Fundamental entender su ideología, entender su historia, y más en un fenómeno como este, que además busca no beneficios económicos, sino, como digo, es puro sentimiento, es pura ideología, porque estamos hablando de una religión, de una fe, y por tanto, recordemos que basado en esa fe, en esa ideología, es como se consiguen los mejores soldados, los mejores combatientes que efectivamente llegan incluso a cometer acciones suicidas. Por eso, como digo, es muy importante entender lo que significa verdaderamente el Islam. Por supuesto, siempre con el máximo respeto a todas las religiones, a todas las creencias y sobre todo a todas las personas que creen en ello. No congreso tratouse tamén un tema de actualidade, o falecemento por abuso das drogas. A doutora Ana María Bermejo, doutora en Medicina e Ciruxía pola USC, especialista en Medicina do Traballo e catedrática de Toxicoloxía na Facultade de Medicina e Odontoloxía da Universidade de Santiago, explicou o papel do Laboratorio de Toxicoloxía Forense. Así, cifrou en 50 a media de mortos por reacción adversa ao consumo de drogas de abuso en Galicia. O congreso foi organizado polo Instituto Internacional de Criminalística Aplicada en colaboración co Concello de Noia e a Sociedade Liceo de Noia.